Hello, moi Atu Jamir, apni khan sai ase Hornbill TV, aji laga news roundup enika junai dibo. Dimapur Commissioner of Police pra Dimapur te traffic bishi bia thakia halka kuri dibo nimite aro COVID-19 pandemic homoi public safety karne odd even traffic rules dikhi kena ase, hoile bi etu traffic rules public khan serious pra follow nakuri kena bishi bhag gari khan birai thakia dikhi pai ase. Aji Dimapur Police khan pra tai khan laga Twitter handle te tweet kuria hisab te May 13 pra May 25 majo te 1350 gari dhurishe koishe odd even traffic rule violate kuria karne. Sorkar pra essential commodities aro medical emergency gari khan khuli kena public khan laga services karne traffic khuli kena ase. Hoile bi public khan etu opor nijor interest loi kena sorkar laga guidelines bhangai dia bishi hoishe. Public khan ekta responsibility lobo lage aro administration bi strict action loi kena sob manu laga safety nimite aro sorkar pra niyam di kena thakia khan follow kurile bhal hobo. Aji June 4th te Nagaland laga Health and Family Welfare Minister S Pangnyu Phom pra press conference te itia COVID-19 pandemic laga second wave khilaf kinika steps loi ase aro etu opor ki development jai ase etu khan junai dishe. Health Minister S Pangnyu Phom pra junaishe ki state te itia oxygen cylinder laga capacity to second wave nahia age te kiman thakishe, etu laga five times bishi hua koishe. Center laga madad pra tinta PSA oxygen plants Kohima, Dimapur aro Mokokchung te chulai janaishe. Aro itia alag district headquarters aro CIHSR te bi plants uthai ase koishe. Primary health centers khan laga level tak 1500 oxygen concentrators thali dia jani paishe aro oxygen kafi pabole nimite state depot aro zonal depot uthai kena supply chain ke bhal kuri dia koishe. Minister pra koishe Dimapur te oxygen supply thakia bisna khan laga lagia nimite private hospitals khan aro CIHSR khan logote milai kena itia toh demand meet kuribole pari ase. Sorkar pra etu hospitals khan ke oxygen supply, cylinder concentrators aro ventilators khan diye koishe. Sorkar pra itia CIHSR campus te ekta 200 bisna thakia acute care facility uthai ase aro etu tu ekta pre-engineered modern structure hobo, kuntu te COVID-19 khotom hua piche bi aro medical facility kuri kena chulai jabo. Phom pra bosti khan te cases report hua opor chinta dikhai kena koishe, tai khan detail para SOPs khan di kena ase aro tate state war room, district task forces aro village task forces khan sob milai kena kam kuria jani paishe. Vaccination laga opor te Phom para koishe Covishield vaccine chulai kena bosti khan te vaccinate bishi kuribole lagi ase. Tai khan DTFs khan ke instruct kuri kena outreach khan jai ase koishe aro vaccination site khan banai kena kiman bishi ke jab dibole pari ase, guri kena wastage bi komti kuribole koshish te ase koishe. Rumors khan koi kena videos bishi misa khan philai ase aro manu khan ke scientist aro medical professionals khan laga kotha hi huni kena vaccine lobi koishe. Tai pra age te healthcare workers aro frontline workers khan dukh pai kena bi tai khan laga sob di kena kam kuri thake koishe. Etu homoi church aro civil society based organizations khan bi support dia koi kena bishi encouraging ase koishe. Minister pra manu laga jan ja khan karne condolence di kena sob ke matishe etu larai te mili kena jitibole. Ministry of Home Affairs pra T John Longkumer IPS laga inter cadre deputation tenure extend kuribole proposal dia do aji Cabinet Appointment Committee pra approve kuri dishe. Ministry pra Longkumer ke Chhattisgarh cadre pra Nagaland cadre te administrative grounds nimite 26 June pra 31st August tak extend kuribole proposal dishe. Etu khobor do committee laga director Ashwini Dattatreya Thakre aro Ministry of Home Affairs laga secretary Ajay K Bhalla pra aji order ekta te janai dishe. State Nodal Officer for COVID-19 Dimapur, Y Kikheto Sema pra aji June 4 te Deputy Commissioner Rajesh Sundararajan aro District Chief Medical Officer Dr. Moa laga age pra 20 bedded COVID care hospital Medziphema laga Community Health Center te khuli dishe. Nagaland te etia tak COVID-19 laga situation kinika jai ase, ahibi sabo etu laga opor te khata report ekta. Department of Health and Family Welfare laga data te thika hisab pra cases khan aro vaccination khan laga jankari kunuba janibo. June 3rd tak Nagaland te total positive cases 22,240 thakishe, aru total active cases thakia tu 4711 thakishe. Manu COVID-19 bimar pra bhal hoi ja 16,489 hoishe, aru 404 laga jan jaishe. Cumulative test kuria 1,95,893 hoishe, aru June 3 tak manu 195 COVID hospital te admit hoi kena thakishe. 190 jon COVID care center aru 4250 home isolation te thakishe. Manu 157 jon oxygen bisna te ase, aru 28 jon ICU bisna chulai ase. 14 ventilator thakia bisna occupied hoi kena ase. June 3 tak manu 2,85,821 vaccine loi kena ase. Vaccination kuria te healthcare workers khan ke first dose dia 15,577 di dishe, aru 10,195 jon second dose bi loishe. Frontline workers khan first dose loa 58,808 majote 28,014 jon second dose loishe. 45 sal opor khan 1,23,722 majote 16,003 manu second dose loishe. Aru third phase te 18 to 44 sal khan 33,502 jon first dose loi kena ase koi kena jani paishe. Central Sorkar pra koishe, itia tak 24 crore COVID vaccine doses states aru union territories khan ke dishe, aru 1.93 crore vaccine doses administer kuribole itia bi states aru union territories khan logote ase. Center pra free vaccine aro direct state procurement category duita bi milai kene itia tak 24 crore opor vaccine doses states aro union territories ke dishe. 24 crore 21 lakh 29,250 doses te aji laga data hisab te 22 crore 27 lakh 33,963 chulai dishe, waste kuria khan milai kena. Sorkar para koishe itia bi 1.93 crore COVID vaccine doses states aro UTs khan logote ase. Central Sorkar para nationwide vaccination drive laga naam para states aro UTs khan ke support di kena ahi ase. States khan ke vaccine direct kini bole paria laga modot bi di ase. COVID vaccination laga liberalized aro accelerated phase 3 strategy to May 1 para shuru hoishe aro etu strategy te Central Drugs Laboratory para vaccine doses kiman cleared kurishe etu te sorkar para hotai muina 50% lobo paribo. Manufacturer khan para agete kuria nishina vaccine dose state sorkar khan karne free para banai thakibole ase. Madhya Pradesh High Court para junior doctors khan ke protest to chari kena 24 hours laga bhitor te duties to shuru kuribole direct kurishe. Etu laga olop ghanta piche te 3000 nishina medicos khan para tai khan laga post para resign kurishe. Doctors khan pa High Court ruling ki challenge kuri ase koina janai dishe kitia Madhya Pradesh High Court pra junior doctors khan ke protest to chari kena 24 hours laga bitor te duties to shuru kuribole direct kura te. Etu laga olop ghanta piche te 3000 nishina medicos khan pra tai khan laga post to resign kurishe. Sorkar para doctors khan laga demand to accept kura nai hoile bi khali assurance hi dishe, utu para tai khan utu strike to na kuribo koina Madhya Pradesh laga Junior Doctor Association Secretary Anikta Tripathi para koishe. Enka hoina tai para confirm koishe 3000 nishina doctors khan para resignation to submit kurishe. Tai para aro koishe strike rukhai dibole doctors laga ghor te police khan bi pataishe, enka hoina doctors khan para blackmail kuri ase koina sorkar para kowa tu misa ase koina janai dishe. MPJDA laga President Dr. Arvind Meena para claim kurishe ki sorkar authorities para tai khan laga demand to fulfill kuribole promise kurishe, hoile bi eku hua nai aro tai khan ke strike to stop kuribole force kuri ase. Strike to Monday para shuru hoishe aro utu tu tai khan laga demand fulfill na hua thaka jai thakibo koina President para koishe. United Kingdom pra Pfizer aro BioNTech COVID-19 vaccine approve kurishe, 12 to 15 sal bacha khan ke COVID shot dibole. Britain's medicines regulator pra Friday te koishe Pfizer aro BioNTech COVID-19 vaccine tu 12 to 15 sal khan ke COVID shot dibole approved kuri dishe koi kena. June Rainey, Medicines and Health Products Regulator Agency laga chief executive pra koishe bacha 12 to 15 sal khan logo bhal pra clinical trial data reviewed kurina Pfizer aro BioNTech COVID-19 vaccine tu safe aro effective ase koishe. Aro koishe etu age group tu vaccine development program niche te ahibo na nai vaccination aro immunization laga joint committee pra faisla kuribo koishe. Aji India do choita high tech submarines banabole poisa 43,000 crore project clear kurishe. Aji June 4 te Defence Ministry pra Sorkar Strategic Partnership Model niche te poisa 43,000 crore project clear kurishe choita advanced submarines banabole. Etu project to Indian Navy's underwater force level takot banabo karne ase aro China submarines fleet ke counter kuribo nimite ase koishe. Officials pra koishe Defence Acquisition Council, DAC pra aji meeting te proposal approve kurishe aro request for proposal, RFP, Make in India project P75 India issue kuribole expect kuri ase koishe Navy pra. Etu the first RFP issued kuria do hobo koishe strategic partnership model niche. Second officials pra koishe nutun submarines to air independent propulsion systems pra equipped kuribo koishe aro vessels to pani niche te lamba thakibole paribo koishe. Food Ministry laga official data te dikhaishe ke Food Corporation of India pra Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana laga under te 4.8 million ton cereal bhag kuri dishe COVID-19 pandemic te madad dibole. Tate 31 states aru union territories khan pra tai khan laga May moina quota pra sob uthai luishe. India te 31 states aru union territories para tai khan laga quota te thakia May moina laga free food program laga 100% chulai dia dikhaishe aru Arunachal Pradesh, Lakshadweep, Andhra Pradesh, Telangana aru Puducherry para June moina nimite bi uthai loa dikhi paishe. PMGKAY laga third tranche te center para ekta moina te ekjon manu ke 5 kg free food grain di ase May aru June te. Etu laga scheme te 793.9 million beneficiaries thakia khan ke National Food Security Act 2013, NFSA te cover kuri kena ase. Aru hodai moina subsidized food pai thaki ase. Food Ministry para statement ekta te koishe, etu scheme para etia jai thakia pandemic time te beneficiaries khan ke bishi madad kuri ase. Independent studies kunba para dikhaishe, etu schemes nishina khan manu target kuria khan ke punchile bi etia bi diktar te thakia manu bishi ke punchibole lagi ase koishe. Azim Premji University laga Associate Professor Amit Basole para study ekta te dikhaishe, 68% households to center para dia laga COVID-19 extra grains banai koishe. Etu para jani pai ase ki eligible thakia sob manu bi benefit hua nahoi koi kena jani paishe. Air India te disinvestment kuria laga process to India te COVID-19 laga second wave hoi thakia nimite deri hoi ja ase koi kena Aviation Minister Hardeep Singh Puri pra Friday te junaishe. Kintu tai pra disinvestment process to etu sal hi hobo koi kena yakin dilaishe. Aviation Minister Hardeep Singh Puri pra ANI ke junaishe ki Air India ke disinvest kuri di ase, kintu etu sal pandemic hua karne time loi ase. Hoile bi etu sal disinvestment tu hobo koishe. Tai koishe COVID-19 laga second wave para process ke aste kuri di kena ase, kintu 2021 te pura kuribo koi kena yakin dilaishe. Etu sal March 27 te tai pra koishe ki Air India tu May aro June majo te ekta private player laga under te ani dibo. Meeting ekta te Puri pra ANI ke aro koishe, sorkar para 64 din laga bitor te financial bids khan bon kuribole ase. Pandemic hua karne bidders khan physical meetings te anibole naparia hoi kena Air India ke privatized nakuria age te formalities kuribole lagia khan bi naparia hua koishe. Air India tu etia bi rupees 60,000 crore baki te phasi kena ase aro minister pra koishe AI ke bikri kuri dibole hi lagi ase. Union Environment Minister Prakash Javadekar pra Friday te pani ke bachabole lage opor kotha koi thake homoi koishe ki manu aro cattle laga population bishi hoi thakia nimite pani pabole komti hua ase. Delhi laga World Sustainable Development Summit 2022 laga shuruat kuria event te Javadekar pra koishe, Pani waste na kuribo nimite notun technologies khan chulabole lage. Dunia laga fresh water resources pai thakia te India laga share tu khali 4% ase kuishe. Etu nimite pani ke bachai kena aro bi chulabole lage kuishe. India independent pa time te pani laga per capita 5000 liters thakishe, kintu etia toh 1100 liters hi hoishe. India te dunia laga 18% human population ase aro cattle population bi India te dunia laga 18% ase. Minister para koishe, agriculture te pani ke bachabole koshish kuribole lage. Kile mane tate pani laga 85% chulai diye. Tai para notun technologies, sprinkling, drip irrigation aro alag methods khan chulabole lage koishe pani bachabole. Javadekar para nadi khan te pani sukha hoi thakia bi koi kena Ken Betwa River Linking Project nishina khan environment nimite bhal ase koishe. Ken Betwa tu Madhya Pradesh aro Uttar Pradesh la majo te agreement ekta ase. Etu te pani khotom hoi thakia nadi tu pani bishi ahi thakia nadi para pani lobole ase. Gujarat te bi local nadi duita pani exchange kuri ase koishe. Javadekar para pani laga sources jungle khan ke bhal kuribole lage koishe. Kile mane etu khan para dangor nadi khan ahe. India te COVID-19 pandemic nimite foreigners khan India te phasi kena thakia khan laga visas August 31 tak extend kuri dishe. Union Home Ministry para koishe COVID-19 pandemic thakia homoi normal commercial flight operation nathakia karne foreign nationals kun March age te valid India visas loi kena India te ahishe, etu khan ke visas tu August 31 tak extend kuri dishe koishe, eku charge na kuri kena. Etu foreign nationals khan tu Foreigners Regional Registration Office, FRRO te eku application submit kuribole nalage koishe visas extension karne. Kintu foreign nationals khan India charibole permission apply kuribole paribo koishe FRRO para. Etu hisab te visas tu grant kuribo koishe, eku overstay laga charge naloi kena. Aji laga news roundup imane hobo, aru alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV.